Ҡыҙҙар саҡырып ҡайтҡас, Емеш бөтә сынаяҡ, сәйгүн тәрилкә кеүек нәмәләрҙе тоҙ менән ышҡып, ялтыратып, йыуып ултыртты. Ә Йәнеш малдарҙы ҡараны. Һыу эсереп төнгә етәрлек бесән һалып лапаҫтарға ябып ҡуйҙы. Унан өйгә һыу алып килде, мейес яҡты. Өй эсе йәмләнеп, тағы ла яҡтыраҡ булып китте. Ҡараңғы төшөүгә Емеш өрлөк уртаһындағы аҫылмалы етеле лампаға тултырғансы кәрәсин һалып, торбаһын һөрөмдән таҙартты. Тоҡандырып ҡуйғас, өй тағы ла йәмләнеп, матурланып китте. Базарға киткәстән, Йәнеш белән эшләп ултырайыҡ инде. Менә үҙебеҙҙең иптәш ҡыҙҙарын саҡырып алып, аулаҡ үткәрергә булдыҡ әле. Хәҙер ҡыҙлар ҙа килеп етер инде. Ҡыҙлар килгәнсе эшләрен бөтөрөп ҡуяйым да. Утын да булды, җимеш, өй эшләрен бетердеңме? Әйе. Ә ҡыҙларны ҡай ваҡытҡа саҡырған идең? Ҡараңғы төшөүгә килеп еттегеҙ тигән идем инде, хәҙер килеп етерләр инде. Ҡараңғы ҙа төштө. Ҡыҙлар күренмәй бит әле. Нишләп соңлайлар икән? Килеп етерләр инде хәҙер. Эй, әнә йыраҡтан ике ҡыҙ күренә. Сабира белән Сәмиғә түгелме соң? Эй, ҡыҙлар килеп етсә, уйнар иек инде. Шулай, ярар иде инде. Хәҙер килеп тә етерләр инде. Әйҙә, түрҙән уҙығыҙ. Менә мин дә әҙерәк күстәнәш. Рәхмәт, ҡыҙлар, рәхмәт. Менә дар ҙа булды, бутҡа пешерергә. Хәҙер ҡыҙлар ҙа килеп етер инде. Ултырышығыҙ, ҡыҙлар. Иҫәнмеһеҙ, һаумыһыҙ, ҡыҙлар. Иҫәнмеһеҙ, һаумыһыҙ. Ни кәжә сабыйһыз? Әтәшегеҙ күкәй салған, ә шыға алмайһыз. Кикрикау. Иҫәнмеһеҙ, һаумыһыҙ. Килмәҫһең тип ҡурҡып бөткән. Нишләп килмәйем инде? Алайға саҡырғанығыҙҙы белдем дә йүгереп килеп еттем. Иҫәнмеһеҙ, ҡыҙлар, иҫәнмеһеҙ. Эй, ҡыҙлар, әҙер алып килдем инде, май. Әлдән ҡашып ҡына шығып киттем дә. Рәхмәт инде, Шәүрәккә, рәхмәт. Әссәләмү ғәләйкүм. Ҡурҡытты. Син минсез генә аулаҡ ойоштороп алдың, хәйерсе балалары, ҡышаң балалары барыһы. Саҡырмаһағыҙ ҙа килдем. Үҙен әллә кем бар. Ҡыҙлар, теге эш ҡыҙ килә. Әллә берсе лә юҡ инде. Ай. Күренмәйләр, әллә берсе лә ҡалмаған инде. Рәхмәт. Ҡыҙлар, барығыҙ ҙа жыйылып бөттөк буғай. Әйҙәгеҙ бутҡа пешерә башлайыҡ. Ултырмайым, ҡыҙ шулай килешәме ни? Әйҙәгеҙ, ҡыҙлар, бутҡа пешерә башлайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Сабира, миңә бутҡа пешерергә ярҙамлашасыңмы? Ярай, булышам. Ярай, беҙ пешереп тормабыҙ беҙ. Ә беҙ нишләйбеҙ, ҡыҙлар? Ҡыҙлар, мин һеҙгә нәрсә алып килдем. Нәрсә? Менә. Бигерәк тә матур ҡуян алдым. Ә тикшерә кенә базарҙан алып ҡайттым. Ушаңы балалар, юҡҡа ошолар китә шуларны. Ат хаҡы инде, ат хаҡы. Бигерәк ҡиммәт икән. Бигерәк матур инде. Алдандым, алдандым. Шәүрә, ә һин ҡайҙан алдың һуң ул? Мин аны үҙем эшләнем. Нисек эшләдең? Менә ултырығыҙ өҫтәл янына. Хәҙер мин һеҙгә әйбәт аңлатам. Ныҡ итеп әйбәт итеп тыңлап тороғоҙ. Үҙегеҙ ҙә шулай итеп эшләрсез. Менә башта сауыт аласың да, аңа сөт саласың һәм утҡа ултыртасың. Шуннан һуң ул йылынып сыҡҡастан аңа ойотҡо саласың. Шуннан һуң көттөрмәй инде сөйләй. Эремсек була. Шул эремсекне түгәрәкләргә түгәрәкләйсең дә бауға тезәсең һәм миләш суына манып аласың. Һәм менә шушындай матур төймә килеп сыға. Минеке лә шундай булһын ине ул. Ләкин күпме тырышһам да минең андай төймәм булмаясаҡ шул. Быны һиңә бүләк итәм. Килешкәйем. Рәхмәт инде, ахирәткәйем. Рәхмәт, ҡыҙлар, килешә. Килешә, килешә, килешә. Мин әле һеҙҙең барығыҙҙы ла танышлайым. Әле һеҙҙең генә булмады. Нәрсә? Ҡыҙлар, бутҡа иҫе сыҡты буғай. Эйе, шул ҡыҙлар, бутҡа пешә, әйҙәгеҙ. Бутыр, бутыр, бутҡа пешә, уртасына май төшә. Килгән ҡунаҡ беҙгә төшә, беҙгә төшмәй кемгә төшһөн, беҙҙә майлы бутҡа пешә. Эй, ҡыҙлар, әйҙәгеҙ ҡашыҡларығыҙҙы алығыҙ, бөтәгеҙ ҙә ҡашыҡларығыҙҙы алып килдегеҙме? Ҡашығыҙ килмәнегеҙме берегеҙ ҙә? Ҡыҙлар, бутҡа пеште ҙә ул, аны ниндәй сауытҡа салабыҙ? Әйҙә теге үгәй әнинең йәшереп ҡуйған сауытына салып торабыҙ ҙа, унан ашағанан һуң алып юҡ ҡуйырбыҙ. Ашланыр бит ул. Юҡ, ашланмаҫ, ашланмаҫ. Әйҙәгеҙ, ҡыҙлар. Әйҙәгеҙ, ҡыҙлар, ултырышығыҙ. Килегеҙ, ҡыҙлар, әйҙәгеҙ. Уф, ниндәй тәмле ҡыҙлар. Уф, ниндәй тәмле иҫле. Тағы миңә урын етмәне инде. Әйҙә, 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 ултыр. Заһира, беҙҙең менән бутҡа ашамайһыңмы ни? Ашармын инде, күптән хәйерсе бутҡасы ашағаным юҡ. Эй, мынауны ике сүзенең бер сүзе хәйерсе, хәйерсе. Әйҙәгеҙ, ҡыҙлар. Ҡыҙлар, җитешегеҙ. Бау, әстәғфирулла. Ниндәй оло ҡашыҡ алып килгәнһең, Заһира? Беҙ быны ҡашыҡ тимәйбеҙ, ужау тибеҙ. Бында ужау беләбеҙ, аш ҡына беләбеҙ. Урал тауындағы ағалар ошо ҡашыҡ белән үҙеңә таба яһаң, минең яҡҡа ағалар. Май, үҙе. Минең яҡҡа да ағалар. Ахыр заман еткәстән, ҡыҙлар, донъя менән менә алай булған әҙи ул. Ашап ҡарағыҙ әле, тәмлеме? Ул ниндәй тәмле, алай байы ҙа хәйерсе ҙә юҡ, барыбыҙға ла бер тигеҙ. Ниндәй тәмле, ҡыҙлар, җитешегеҙ. Тәмле булмай, йән эшләй Сабира пешергән бит әле. Эйе, аларҙы ҡуллап бит ни инде. Монда бит аулаҡ өйҙә генә була ул. Ул ниндәй тәмле. Җитешегеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, ҡыҙлар. Ашап кирәк. Ашап кирәк, кирәк. Әйҙәгеҙ, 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 ашағыҙ, әйҙәгеҙ, Ҡыҙлар, җитте, ҡарап, әле туҙҙырҙыҡ бит. Ҡыҙлар, юҡ, җыштырып алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Анда ҡуяйыҡ. Туҙҙырып ултырҙыҡ өйләренә. Әйҙә, ҡуя ҡанат себереп алырға кирәк. Ҡыҙлар, хәҙер әйҙәгеҙ уйын уйнап алабыҙ. Ниндәй уйын уйнайбыҙ? Әйҙәгеҙ йөҙөк салышлы. Юҡ, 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 салышы әле уйнамайбыҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ уйнайбыҙ. Юҡ. Юҡ, әйҙә ошо йөҙөк салыш уйнайбыҙ. Юҡ, уйнамайыҡ, әйҙә инде. Юҡ. Ошто уйнайбыҙ. Ултырағыҙ. Әйҙә, ҡыҙлар, ултырайыҡ. Очты, очты, очты ҡарғалар, очты, очты, очты сайысҡандар, очты, очты, очты шимшыҡлар, очты, очты, очты мендәрҙәр очты. Җимешкә. Рәхмәт ясап бирәбез. Җырласын. Түгел бирсен. Тышка булып сикерсен. Песи булып. Әтәч булып кычкырсын. Юк, әйдә, Әйдә, җырласын, такмак әйтсен. Сандугач сайраган була, төшен караган була, токмач басын кисәм дә егет сайраган була. Безнең урам ак балчык, бата күрмә атлап чык, син дә миннән артык түгел, беразына мактап. Я, җырламаймы? Апа, кара әле. Ничек иткән? Әйдә, булды, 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 Шәүрә. Хәдде, хәдде, хәдде. Күзгә генә карап торыгыз. Сабирада түгел. Җәһәт ялалда. Әйдә, яза бирәбез. Әйдә, Кирәк димән. Әйдә, кызлар, нәмә уйныйбыз тагын? Нәрсә уйныйбыз? Әйдә, тагын нәрсә уйныйбыз инде? Әйдә, без уйныйбыз. Әйдә, нәрсә әле? Без. Әйдәгез. Без идек, без 12 кыз идек. Бер тактага җыелдык, таң аткач юк булдык. Һап! Җимеш, җимеш, җимеш. Әйдә, җимешкә язалысы. Тышка чыгып санасын, тышка чыгып санасын. Әйдә, курыкма, курыкма. Бар. Мин бит караңгыдан куркам чыгарга тырышам. Әйдә, әйдә, икенче яза бирәбез. Юк, кызлар, ул урамындагы иң чибәр малайның исеме. Әйдә, әйдә. Мин оялам. Шәүрә беләсеңме син? Әйт тә куй инде. Беләсезме, кызлар? Байрак. Ярагыз, кызлар, әйдәгез, тагын уйныйк. Әйдә, әйдә. Без идек, без 12 кыз идек. Бер тактага җыелдык, таң аткач юк булдык. Һап! Шәүрә! Нинди яза бирәбез? Нинди яза бирәсез? Әйдә, такмак әйтсен. Чыгып сөйләсен. Я, әйдә, такмак. Мин әйтәйем икән. Әйдә инде көттермә. Бипеш, яныш, гөлҗимеш, гөлҗимеш, илаһ имеш. Бибеш, йәнеш, гөлҗимеш, гөлҗимеш матур имеш. Әйдәгез, кызлар. Без идек, без 12 кыз идек. Бер тактага җыелдык, таң аткач җуелдык. Йәнеш, йәнеш, әйдә, кызлар, яза бирәбез. Ишәк булып кычкырсын. Юк, кызлар, сыңар аяк. Әйдә. Кызлар, шәмнең мае бетә, иртәгә дә кирәк бит. Әйдәгез. Китте инде, караңгы да төште, ут та юк. Әйдәгез. Шулай алып керегез, кызлар. Ярты төн үткәне һиҙелмәй ҙә ҡалды. Лампала кәрәсин дә бөткәйне инде. Ә иреккә һыуһаған ҡыҙҙарҙың уйын көлкөһөнөң иге-сиге күренмәй ине. Ҡыҙҙар, әлеп ят, әлеп ят, тип Ғаббас мулланың мәҙрәсәһендә шәкерттәрҙән ишетеп ҡалған һүҙ менән бер-береһен ҡыҫтай-ҡыҫтай урынға көскә һыйып теҙелешеп яттылар. Инде ғәҙәт буйынса йомаҡ өйөшөү башланды. Кызлар, әйдәгез, табышмаҡлар әйтешәбеҙ. Әйҙә, иң беренсе, әйҙә, тыңлап тороғоҙ. Нәрсә алған сайын ҙурая? Шоҡор. Ҡуя белдем. Белмәҫкә, алар иң беренсе табышмаҡны шуны әйтәләр ҙә иш. Эй, һин бик оҫта булғастан һине гел уларға ғына йөрөтәләр. Һин шуңа беҙҙең табышмаҡны да беләсең инде. Әйҙә, тағы кем әйтә? Үҙем әйтәм, үҙем әйтәм. Бәләкәй генә аҡ тана, мөгөҙөм бар тип маҡтана. Шәйнүк. Нәрсә ул? Шәйнүк, шәйнүк, шәйнүк. Заһра, шәйнүк. Алар шәйнүк белән чәй эсәләр. Шулай, шулай. Хәҙер мин әйтәм, кызлар, мин. Дүрт абый бура бурай, бересе читтән урай. Дүрт абый бура бурай, бересе читтән урай. Бура. Юк. Өй почмагы түгелме? Түгел. Нинди табышмак? Белмәйбеҙ, белмәйбеҙ. Кызлар, аяҡларығыҙны ҡарағыҙ әле. Нәрсә кигәнсез? Шуны да белмәгәнбеҙ. Кызлар, кем әйтә табышмак? Әйҙә, үҙем әйтәм. Әйҙә. Арҡасы бар түше юҡ, аяғы бар ҡулы юҡ. Нисек, нисек? Яңадан әйт әле. Арҡасы бар түше юҡ, аяғы бар ҡулы юҡ. Шул инде. Арҡасы бар, түше юҡ, аяғы бар, ҡулы юҡ. Эй, мин быны белмәйем. Беләсезме? Юҡ, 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 туҡта әле, туҡта. Нәрсә һуң ул? Белмәйбеҙ. Бирәбеҙ, бирәбеҙ. Бүкән. Әйҙәгеҙ, кызлар, тағы кем әйтә табышмаҡ? Әйҙә, Гөлҗиһан әйт. Аяҡсыз, ҡулсыҙ кейем жыя. Нисек инде? Аяҡсыз, ҡулсыҙ, ә үҙе кейем жыя. Әллә ни табышмаҡлар әйтәсез һеҙ, ҡыҙлар? Юҡ. Эй, белмәйбеҙ ни. Эй, белмәйбеҙ. Беләбеҙ, беләбеҙ, беләбеҙ. Сындыҡ. Сындыҡ. Ҡыҙлар, тағы бармы табышмаҡларығыҙ? Кем белә тағы? Ҡыҙлар, әйтә алай булғас та, мин һеҙгә әкиәт һөйләп бирәм. Үҙенең атаһы сызғас, гел таза турында ғына әкиәт һөйләй. Минең тазы түгел, әти. Йылтырбаш ҡына, гел. Йылтырбаш белән тазбаш бер түгелме инде ул? Кызлар, җитәр инде. Эй, әллә әкиәт һөйләрменме тигәнем, һөйләмәйем инде. Әйҙә, Жимеш, һин теге ҡыҙыҡ әкиәтең бар инде, шуны һөйлә әле. Юҡ, ҡыҙлар, мин һеҙгә ҡыҙыҡ әкиәтен һөйләмәйем. Теге ҡыҙғаныс әкиәтне генә һөйләйем дә, ул әкиәтте миңә Ҡара Шәшә әбей һөйләгән ине. Борон-борон заманда йәшәгәннәр ди, әтисе, әнисе һәм ҡыҙлары. Алар бик бәхетле йәшәгәннәр ди. Көннәрҙән бер көнне аларның ғаиләсенә бәхетсезлек килгән. Ҡыҙҙың әнисе ҡаты ауырып үлеп киткән. Әтисе ҡыҙын яратҡанлыҡтан ҡыҙын ятим ҡалмасын тип, ҡыҙға үгәй әни алып ҡайтҡан. Үгәй әни ни тип булған һуң? Үгәй әни, белеп торасыз бит инде, беҙ ҙә үгәй әни белән торабыҙ. Үгәй әни бик яратмаған үгәй ҡыҙын, гел ҡыйырсытҡан. Был ҡыҙға ныҡ ҡыйын булған. Һәм көннәрҙән бер көнне әтисенә был үгәй әнисе әйткән: Мин һине бик ныҡ та яратыр инем дә, һинең ҡыҙың бар шул. Ҡыҙыңды юҡ итсәң, һине яратам тигән. Шунан кире соң әтисе риза булған. Ҡыҙны әнисе, был ҡыҙҙың әнисенең үҙенең ҡәберенә алып киткән дә, Шунда Ул беҙҙе күкрәп бәләкәй булғандар. Ҡыҙлар, шушы әкиәтне Ҡара Шәшә әбей һөйләгәннән һуң көн жыладым, төн жыладым, бигерәк моңсо булды. Һәм менә шәл бәйләгәндә шушындай шиғыр ҙа уйлап сығарҙым. Һөйлә беҙгә дә. Башы ҡайғынан ауырта, басылған юҡ. Баш аҫтына яҫтыҡ салған юҡ. Үҙ әнкәй генәм булмағас, өзгәләнеп торған кеше юҡ. Эй, ҡыҙлар, моңсо булып китте. Әйҙәгеҙ, ятайыҡ инде. Әйҙә, Сабира, һин әкиәт һөйләйһеңме? Һин бит әкиәт һөйләргә оҫтаһың. Әйҙә, әйҙә, Сабира, һөйләй башла. Борон-борон заманда йәшәгән ти бер әбей белән бабай. Булған ти аларның бер бик сибәр ҡыҙлары. Ул бик тә эш эшләргә яратҡандай, ҡулынан килмәгән бер нәрсәсе дә булмағандай. Әйҙә бер ҡыҙыҡ эшләйбеҙ. Эшләйбеҙ. Ҡыҙларҙың битләренә ҡором сылайбыҙ. Әйҙә. Ҡарап тор, һин ҡыҙлар оялмаҫ. Иң башта бай ҡыҙы Заһираға сылай. О, нәрсә бар инде тағы? О, уянды тип тора. Ҡоторған бит был. Уны сылап тормаҫ, янынан барып ҡарайыҡ. Иртән торғас бер ҡыҙыҡ булды әле, әйме? Шешіне самауыр бұрындардан ба? Оялмасаҡ нәрәй ҡурсылдыҡ. Ҡыҙыҡ эшләп бөткән. Ятайыҡ, тыныс йоҡла. Ах, тәмле. Тәмле булған. Ярай, йоҡлайыҡ әйҙә. Әстәғфирулла. Әллә юҡ тормағандар. Таң да ата башлаған. Ҡа, мин быларҙың ояты менән хурлыҡ йоҡлап ятмаһындар. Мин дә тағындым. Уф, Аллам, көн дә яҡтырып бөткән бит. Уф, Аллаҡайым, шәшемә әлләмәләр тағып бөтөргәннәр. Тороғоҙ! Апай! буяп йөрөгән? Мин генә буялмаған, мин түгел. Кемдең ҡара буялмаған, шул йөрөгән була. Йәнеш кенә буялмаған. Ҡара чималларҙың өҫтөнән йөрөгәндәр ҡойоп тора әле. Тора, тора, ятма. Тор. Ҡара әле. Шаулашасыз. Беҙҙә күренгән булалар ич шул. Юҡ, Йөрөгөҙ бында ҡара буяп. Ишек ҡара була. Беҙ түгел, беҙгә лә буяғандар өҫтөнә тороп чиста. Һин дә инде дуҫ булып йөрөгән булаһың, аулаҡҡа саҡырғанһың, төнлә ҡара буяп бөтөргәнсең. Мин бында бүтән килеп тә йөрөмәймен, саҡырған булғанһың. Әллә мин киләм ти. Мин дә килмәйем бында бүтән. Мин дә килмәйем. Бүтән мине саҡырмағыҙ да. Ҡайтып китте беҙҙә. Әйттем мин һиңә, Җимеш, кистән иҫән себермә дип. Менә тағы ҡыҙҙар үпкәләделәр инде. Үпкәләмәделәр, икенсе ауылға йүгерешеп килерләр әле әйтсәң. Әйләнде дә суға төштө. Басып су алған ташым. Әнкәйем юҡ, серләрем күп. Нишләйем ялғыҙ башым? Шулай итеп, бер ни ватмай, әйбер боҙмай, тыныс ҡына үтеп киткән шатлыҡлы төн ҡыуанысһыҙ таң менән алмашынды.